Wala, mailap yung pusit. Oh, bili. Kamsa. Oh, kamsa. Yala, kamsa. Di lang pang ulam. Oh, kamsa. Pang bigas-bigas pa. Yala, sadik, kamsa, sadik. Ayun mo, sa banak. Dami oh. Buhay ng mga fisherman. Presentable ba malinis? Yun, no? Oh, dilis pa lang, ulam na. Sa huli din sa. Dilis pa lang. Solved na. Pointer pa eh. Arrange mo maayos para maganda mga video. Grabe so. Grabe so. Giant Tribali. Bluefin.